whambe ke uhoko atu ke whao si module na tolu ko ia e tau wako ki ngā himi. Asi asi whakakaristianea ia ku hiki whoki ia si aswesiri anaga kona moni ngā himi ko ni oku whai kotoa pe ia, tau aonga kotoa pe ia, ki e kakai kotoa pe, oku nau tui ki eiki. Pia tau whamaloa i o tua ki ene ofa whai e tik tau tolu. I a kotoa pe. Whamaloa whakamaria, pa whampe ke uhoko atu i a koe ni, ki he ako koena tau okatoa i wukosi, ki he himi te au tānima, sisu ko tātaa, ka pē whoki, pia mo himi te au taha no, pia ka ne lahi hake, ma whange au taha walu, e sisu ko tātaa. Pia ko e ngā himwhoke nini whauia he tangata sia mane ko Nikolasi Sinisentofi, i he senturi ko hono tawhitu, pena tukihanga rewa e sone waise reo li riu mi lefo sia mane ke rea whakapiltania. O amau ki hoko mai a kau ngawha misnare ki tongana na o mai uimi koe ni. Pea tukihanga rewa tukitamuritone whamapopo ia o hiki e toi himi ko ia asiasi. Wesiria nā ia mawe lahi ake ngai siasi kotoa pe i tonga i ngai aho koe ni. Ko whampeka hoko atu ki he himi te au tāni mā. Peko himi te au tāni mā mo whangi au tāwalu. O mewe whamatala ia ke mawinga koe ni o e taa o sisu klaisi. Pea mo ene pekia. Ai hoko ai taa o sisu ko makatunga ia ke whai mea ai no whakahau whia ki tau tolu. He ai aho e hoka toa e whamau. Ka koe ka toa pēo kune te unga ki mo wala ke taa o kalaisi. Whare tau ke whalawhala ko pau. Kene mau e a whakatonu hia. E kongo inga ko whai e kalaisi o tau whamore i kolosi. I he himi te au tāni mā o ku pehe. Sisu ko tātā. Ka pehe moho anga tonu. Ko hok te unga pe ia. Pea mata rerei. Ai a ko mai hene whakaukau koe ni ai mawinga e tau hoko ko ia o mau ai whanau i fo ou. Lawe lai whakau ko sige mawinga whanau i fo ou. Koe tau mai ko whanau i fo ou. O mahina le vai a tau tu lolo ke iki. Le whaatare vai tau mo ui ke ne whai hono whamau ni ki tau tolu. Pea ko tau o mai ko ia e ki he whanau i fo ko pau ki tau whatangala. Repentance. O tau raraka mai ai ki he tāre o kalaisi. Ai o ke tau being born again. Pea ko tau whanau i fo ko nai mahino. Ko tau hau o tuku ke whai te riha, o whai tūtū na sisu ke te tau tōru. Pehe makatunga ko ia, e whai tuku pā koe o tau whai, makatunga i ngā welahe ko ia, nā ne whai i he kolosi. Pea ko hoko le vai ho tau whakamaune ni. Pea ko e process e nia e whai pēo au, ki ngā tāanga tau mōwi. I process ko ia o e sanctification. Te tato lau kia nai. Ka koe, o mai koe ni he vesi urua ki e mawinga tata. Pea kuhanga he ni i toko tāmuritono li riu mai hono whau koe a e Nikolasi Sinisentofi a himi koe ni. Ta pehere wa toko tāmuritoni. Sisu ko tata. Pea mohanga tonu. Komau te ngā pe ia. Pea mata rei. Hono i kai ke whakaofo i kakai o nau nofo, tau ki e iki. He utara mai hen he himi. I kai peke ngata e nau mau ai angatonu ai e iki. Ka hana mani o mata rei. Kai peke ke ngata ki e sio a mamani. Ka ku fu mata rei mo whakaofo ki o tua.
Paka teo ka tau whakaamu ia, i te waki kone mawinga, o e tau hanga atu ki e peki a. Ke tau pore, ai tā o kalaisi, ki tau te unga aki. He ku tau anga tonu ai, pia tau matamata le iai. I mo i loto. Ia rea whapapalangi o behe Jesus, thy blood and your righteousness are the beauty of my glorious dress. Midst flaming worlds, in this arrayed with joy, shall I lift up my head. Sisu ko tata, hoko e koe pore anga e ku mowi i maamani koini. Pia hoko a kakai una vala ki mo anga tonu mo tata o iki. O kua tā maari e pena mowi e na tolo o na whaafofa. E roto ngai pōri tu o e maamani koini. Ia vasi ko hana wāku hoko atu ai lawe koini. Ai himi o pehe, i he eku te unga a ki, ai ha, ai tātā mo anga tonu e iki. Ai te unga pe ko ia, pe au fie maari e ai, pe a me he ngahi māma ve la. Koe māmani koe ni, o kui ia, he toko taha whau himi koe ni koe māma ve la. Koe e taime o tau te unga ake tātā o kalaisi. He kaka te ha te unga e te tau whakawhotunga tau ki māmani, ka hatu ko tau te unga api. I kaka ngata pe, ko tau te unga api e, ka hoko e te unga e koe ni, ke ne whakaanga tonu i ki tau tolu, whakaanga vai i ki tau tolu. Koe makatu unga ia, o fie maari. Koe fie maari e whakautua, o kua pe me tātā e hiki mone anga tonu. Pe he tau tui a tātā e hiki utala mai himi. I e ku te unga aki a tātā. A te unga peko ia, pe o fie maari e ai. I ngai mama vela. I ngai palpare mai mowi, fa family. Te tau ia ke mama vela. I he palpare malo e tonga whianga ngai moia, ko e makwhakau hakoeni, ko e COVID-19, te tau i moia, ko e mama vela. Ka ko e whakapuripuri o i he tātā api o kalaisi. Ka koe mahui ngai e tau hoko ke tau whanau i whou. Koe mahui ngai ke tau hoko ke tau whanau i whou, pia whakatā e tau moui ki he whakamaanoni a tua pia lava le vai. Ke hoko e tau moui ke tau kakato i eiki. Ia lewa papalangi e vesi ko noa, a te au tāni mau pe, bold shall I stand in thy great day? For who out to my charge shall lay? Fully absolved through these I am from sin, and fear from guilt and shame. I he tau te unga ke tātā. He kake te hamene tau uri whia ki ai, pe te tau māki ai. He kuhanga tātā e iki o maka te tau tolu, and a righteousness, and whakatoni ia. Pako tahai a oi whakaafo, a taimo tawa a tāre sisu. Te tu karikari ai mamani, pea te pore ko ngā pe ko kolosi. E koe mea kota pea ko whai, hei kai, nā whaiwhange ko ianga i māma vela. Nā mo ma vai tawhe, lahi tā he kai tina ulafu nā tolo, whameremboi. Ui ngā pe ko hea. O tau hao, i taa pe o sisu klaisi. Ai ako no mahuinga te au tāni mahuinga. A whamanu ia e tau mau e taimi
o tau tāri a kalaisi. Pe tuku ke no tāta a, ke whai ho tau te unga aki. E tau hoka te ke himwhange au tā walu, o ku lawe le waheni ke mawinga tāta a, ke te waki o e ahawha mau. Tala mai heni e sisu ko tāta a, o mate mai anga hala, o kiki taki peke whai, ai whina ngā lo he tamai. He me aia te ukofu aki. Ka whamau i a mamani, he toki kofu ko maa, o puri ai e kua ngala. Peso na ua whangai ta walu, whamatala i peke mawinga tāta a. I tau te unga ke tāta a, te tau hāwai, te aho i whamau. He aho i whamau, koe ai o whaahe ua, koe tawhaki e alu, koe whangasipia. Tawhaki e alu, koe whangakosia. Ka he palo mesok mai himi koe ni, koe nau tolo na te unga ki tāta a kalaisi. Te nau pau ki nau tolo, ke whangasipia. Ai au pehe mai vesi kono wa, he ka hapa mai ai alai, a whamau. Ko haia te neha tala ki iau. Ka te unanga beawa i kai, te umaa pe te wirifia. He kone unga ko kofu aki e mowi ai tātaa. He koe lami ai o tua ko ne toope ai moua e kuanghala. Pea ko āsinga i ai hia, whamoremore e kuia. He koe ne hanga o pe kia, koe hinga pe koko i moau. Pea koe hewhana au ke himi e ua awhina e whau, e Nikolasi Sinisentofi i he rea whakasia mane. Mana tu koe konga aua nei tau wako ki ngā himi koe ni, na usilava et whakawea ki konga uruaki e we kuosi, e viti o ko ia konga uruaki a nalaisi o koe ngā himi koe ni. Pea koe ni pe a himi e tahana ne whau, o glava ki tau mauia e tau rea whakatonga. Pea mahino me te whakaukau o himi koe ni, ai mahuinga lahi ki a Nikolasi Sinisentofi musone waisele, ai ngahi whakalau maari e koe maa, ai au sia e loto o tangata, ai ongo i pe ilo ko te lave i he monu, ai pe kia. Ai tāta a mo e whelaurau nei whai e iki he kolosi. Peko whelaurau koe nei whai, ngai kakai kutua pe. Na ilo whaki e Sinisentofi pia mohoe, ka inga lot mo la via, i he whamawhala mo na malanga i o ngongo le rei, ai ofa ai o tua. Ai nei whakahai mahino ki maamani i karevare, pia whakahai mahino ia hoanga ko ia e nau tui, nei kai ke toi vei ua. Na a moe matangi pia moe mate, moe tutu mo ui, ne nau ke i wala ko na tole ta au kalaisi. Wa ngai paka lave a ngai vese himi. Na a moha ngahi mama vela. Whakatanga e mo wina nau fie maari e pe. Pe koe ni whoki a ngongo le rei, na e malanga i mo whakamafola i sene wai se rei. Moki nau tolo na e mui mui i o nau top vai. Koe ngongo le rei o e ofa a kalaisi. O ta foto foki i ngā himi koe ni ai liriu o sene wai se rei o himini. Me he refa pilitania koe hui, ki he refa pilitania koe hui, nā toko nia ki ani ihi. Ki whakamahino a ngai whakaukau. Mooni mo whakalau maari a ia, koe koloa au tau mau, me he whau koe ni a Sinisentofi. Te tau whainga pēr tau whahe ki hangai, te whito i whakakaukau he ilo, na whainga fuanga ia, ki he oko koe ni mo tau whainga, ke tau analaiso a ngā himi mawinga koe ni. I he ngā himi koe ni, uraki, o whamahina, tō tā muritoni, nai pe kia, a sisu mai ang hala. Koe lau pia fulfula. Kau tōng hanga ni,
E tau tāpuri tono wha mahino mai, e lau pē kula whika ko apostolo. Koe uhinga e pekia sisu, pekia mai anga hala. Pe koe whihui lewa, ko hai lewa e kakai anga hala ko ia. O ku hinga ki ai ai pekia ko ia a sisu praisi. Sai, tau wakai ki a lau e fulfua. Pe koe ni angai whamatala u tau ma umi to hitapu. Koe ngahi whamatala pe a sisu. Pe koe ne whamatalai mahina mai eni a kakai ne pekia ki ai. O koe ne whamatalai mahina mai koe kakai ko toa pe ne pekia ia maa ki nauto. Kakai ko toa pe. O kawai koe. Kawai muau koe hangahara. Pea pehen lewa o le whamatalai. Pea pehen lewa o tau natu la. Ai kakai hangahara. Lawa kia mati vai fitu vesi wanoa ki hua tolu. Koi a ku ho mai me tangata mo i whiwhine. Koi ni pe ai me a ku uri a tangata mo i whiwhine. He ku ho ki toa mi he loto o i kakai ai ngahi whakakaukau ko toa ku kovi. Ai ngahi whakakaukau ko i ni. Ko i ngahi me anu tonu te o whatoka ngai. Ka hu pe kue aia me he loto. Pa ku hanga haine sisu o whamatala whaka auriki mai. Ko i ngahi me aeni me he loto e kakai aia ko loto mo loto. Ai ngahi whakakaukau o ku kovi. Ai ngahi whakakaukau whia waki. Whakakaukau kovi ko tope, whakakaukau whia waki. Ai ngahi kaihaa, ai ngahi whakapō, ai ngahi whai kovi. Alawhia, ai kuhinga e ko tono. Ai ngahi manu, ai ngahi anga whitaa, ai kākā, ai pau'u, ko eni, ko toa, a ngai kovi o huki tua. Pea uri ai a tangata mo whiwhine ko topi. Hasi soa mahina mai te tautoro. Ko e hinga ene pekia, ko hinga ape ko whae hinga kovi ko eni. Ngahi kovi ko ni ko ne whamatalai mai. Ia maa ke whae fitu wesi wa nervous ke hua tolu. Ko e ngahi ia kai uri au tau loto. Pako hinga ene pekia koe ngahi urunganga koe ni. Hoko toi pe a toi tapu kone whamatalai. Ko hai ai kakai ku hinga kai a sisu. Kakai angahala. Ka mai loma vai tolu wesi wa tolu. He aku i kai ke i ai hawhai ke. He kua whai angahala ko toi pe. He aku i kai te tau au sia. Ai hui fua ai utua. I he tau, maa koe ne ngai nganga koe nau toki lavet ki ai, ke a mai mo tau loto ki tua, pep tau tono no lewa, i he hui fua ai utua. Ko mahi noi ni, ta mai loma, vai tolu vesi wa tolu. I kai kia ke he tangata nea whimu, tangata a koe ni, mo tangata pungboi. Tau ku topi. Whai angahala ko topi. He koe loto tatau be, u lawa ke hu, me hoku loto, lawa ke hu, me ho loto. Ngai whakaukau kofi ko tope, ngai whakaukau whi awaki, ai ngai kai haa, ai ngai whakapō, ai ngai whai kofi, a alawhia, tono, ai ngai manu, ai anga whitaa, ai kākā, ai pau, pe whawhitai, koe whahenga ngā ni mo kakai eni. Ne peki a kalaisi. Mā ki nau tolu. Whehui lewa. O ke hā me ai. Ke ke hata hai hā me. Ia lama mā walu vesi fitu ko hako te pewha me tala koe ni ke kakai ne peki a ke a kalaisi e ka wangala. He koe whenga ai kakano, ai kakai ko toa pe. Koe kota whakawhiri ke o tua,
He kai tene whawaiwai ki he lao ai otua. Seuke, o ki kai apita tene la lava. Te kokina o tolu o tuu i he kakanoa ki kai tene lau lava ki whakahau i fua ai otua. Ki nau tolu ko ia tuu i he kakanoa ak mahino whai ki o nau loto. Koko ia muau. Tau tōko toi whakahau i fua ai otua. Whawhita, ko peki a. Te waki ki tau hāka whamanatua ai wikau. Koe whonga pene whaka hoi fua ia ki tau tolu. Whakatonu hia ia ki tau tolu. Ke tau kau i he lau. Sere mai awa he tawhit wesiwa. Koe whungani e mea kākāka koe loto i tangata. Pea pili o hana kovi. Ko hai tene lava ke ilo ai. Tala no ai pēni ki he loto i tangata. Nau lava et whoki ma ke vai fitu. Wa nā ves pa tolu e no hanga e si su o whakawhahai ai kovi. Pea ko mau pea kau ve taha. Kuke mau ai pea koe hangala. Koe nau tala mai heni koe uhinga pea koe loto i tangata. Fungani i mea kākāka koe loto i tangata. Pea pili o ai kovi i loto i tangata. Pea ko haia tene lava ki ilo ki ai. Ia, patare ko sisu pea o lava ki ilo i tau loto. Koe uhinga koe utala noa ke ngai vest koe ni. Ai uhinga, hono o mai ko ia, ai uhinga nei pe ki ai a kalaisi. Ai kakai, ia ngā hala, tala hei fulafula, nei pe ki a maa ki nau tolu. Koe uhinga ngai vest koe ni ke tau ki sio ange, ki e in depth, pia mo uhinga. Mea mahuinga pito, e tau iloi, the reason behind everything. Koe tamu lau ta pēne pe ki a si sum, mai hanga hala, koe te ute tepo kai hanga hala kuna tau whai. Toki hanga lewa pe hene si sua taaki mai ka te tau tō. Tangata malaa vai fitu vesi wanua, seuke, koe mea ki he tangata. Koe kakai katoa pe. O ki kai ha maonio ni maamani aia o whairerei, hanga hala katoa. Loma vai tolu vesi on flu. O ki kai au pito ha whaito tonu. O ki kai au pito ha taha e whaito tonu. Pea ka paura wha koe tala mai koe whaito tonu. Tala mai hen he wholawhola o kuke loi. He koe ki ha taha e whaito tonu. Pea te whakamahina mai pēte tā mai pēla mo vai tolu vesi on flu. I kai au pito ha taha e whaito tonu. Pea whawhetai. Ko himi o mai te au tani mā. Tai mo tau haa wai o tāria kalaisi. E meni, si su ko tāta āpea mo ātonu. Kok te unga pia. Pea mata lere i kai ki ngatai. I eku te unga aki o tāta. Whanau mai. Ai te unga peko ia. Pea whia maari e ai. I he ngahi māma vela kotoa pe. Ko e ngahi kovi kotoa pene whala mai si su. Ia maake vai fitu fesu wanoa ke watolu. O palutu kotoa mo ufi he tāta au kalaisi. Ko te whtai whakaukawia mo kaweinga mawinga o himi te au tāniwa. Ko tāta āpe o kulawai ho tau whatunia. Ko tāta āpe o kulawai ho tau whamunu iai. Ia tau hoko atu ke himwhange au tāwalu. O whamatala himwhange au tāwalu. Ke mahuinga koe ni, he reange ai moui koe ni. Ko pau peke iai. Ai me au kui ko whamau. Ai a ko mahimi te au tāni mā. Ai pou. Pea moi whahinga medication, moi whahinga whaunga ko ia. Ke tau hawai, me tau te au whakamahau koe ni. Ke tāta api o kalaisi. Whamatala whoke ai ongo ves ko eni o himi whange au tāwalu.
Ki hea kona ki o tau mai me toi tapu o iai ai aho lahi. Peko e aha whamau. Aia te tau taktaha ha whawhoi tui tui ai e ao o tua maanu ni. Ka pēhe whoke o tua maafu mawhi o kua whio lau i tāni ti. Peko eni pēhe halau e nihi te tau whakaukau ki ai pe me wholofula. Māti u vai wa nima vestol taha ke whāno koe lau pēna sisu whikawaki pe moe aha whamau. Ka o ka ilo ange e hoko mai e whanau tama tangata koe ne ai hono nau pe hao whia ia he kaua angelo ko topi. Tene tok nafa he no talon lang ia pe whakatataha ki ono au ai ngahi ka kai ko topi pa tene vahe i ki nau tolu. O hange o vahe i e tauhi sipi ai whanga sipi pe whanga kosi. Koe mea ane hako ate hawa mau. Hiriange e tau tu o ki whamatalai ai le rei mo kofi ko tope. Ia e rewa ai vae ua ko alu ke tawhaki a whanga sipi po alu ke tawhaki whanga kosi. Ko lau bea sisu. Ko whamatawan ke ao lai. Wakalin tau vai nim te seong flu he kua pau ke tau matuaki e a ko tope e ao e whakamawanga ko laisi. Ko uhi ke taktaha maa hono totongi o e ngahi mea na ane whai i sino. O whatatau ke mea na ane whai e ne relei pe o ene kovi. Pe makatunga lewa meai ho alu ki he sipi pe koe kosi. Lomba vaheua veswhake o no. O i kai teke ilo ko yanga ofa e o tua o kune whai hotaki ke whaitomala. A ke whai aki holoto whewheka no ta e whakatomalana. O ke whotu ho hau ma au o ka hoko mai a whai ho au. Mo whakae a e whakamau au to tonu a o tua. Haene a whio, tene atu ki e tangata mo whiwhine takta o whakatatau ki e ngā ue. Ai ako mahina lewa ko te wake mako e a whamau. Ko iai pe whanga maari. Talama hene loma vai ua vesi whaono. Oa te tau loto whewheka, ka tau whakato mala, o tari e ki. Ke tau mau e whanau fo pa ke pūre e ki he tau moui. Whai ho tau whakamaari ni, ka he toki la vai, ke ne hanga o mai e te unga, ko no tata ke tau te mua aki. Ka ke ngata pēngu hoko ko mata rerei, e tau whanonga me taimi ki taimi ti, ka pehe whoki, ke aho lahi, e hoko ia, ko whakailonga ki ke kāwai, e ta whaki a whangasipi. E ako whakahina e kohi tapo ki kai, ke malawa e taha, o tatawa e pepe ko hai, ke whai maana ha momo i mea, ke ne hao o tonu hia, ai he a maani ani o e tua. E taim ko ia, a kulau ki ai e tui tapu, mo himi ko ini, o kui, ko e aho, o e whakamau, o e aho lahi. I kai te lava hataha. Tala mahe wholawhula. Ka koe taa pia kalaisi. Tene lava no whai o ta whakahau whi. Tene lava whai o ta whakamonu i ai. Tene lava o whai o no mai ka te taua ai no ngā. Marunga lahe a pito ai whakakaukau o himi whangi au tāwalu. Ai a ka pāu te tauhanga o toi whakawhok e tau manatu ta ko himi te au tāni mā. Ko tala noa ia pia moe whakaamuia ai e ki ke tau teunga aki e tāta a. He tau whia maari e ai, tau wanga tonu, tau hao ai pia me ngahi ia whiwela e mamani koe. E hena o mai koe au himi whange au tahawalu. O tala mai, e tata a peo e ki o mātuhu ngai. Ai tā hao e au e whakamau.
O maare whana mai ves ka no ua whangia tā walu. Ka hoko mai a aholahi. Ka hoko mai wha mawa o tuaba tau tuku ai. Ko hai ai haa talatala ki i koe mua. Parewa pe te tatu o whamatala e tanga hia ko toa moi. Anga kako hai te talatala ki i taua. Tala mai he koe ngā te unonga pe au. Pe hikai te umā. Pe te urifia. He koe hinga. Ko sio mā koe au tua aia a toko tā whamau. O mai no ko sisu pe whai whamau. Koe pe he te talatala ki ko sisu. I hene sio mai pe. Ki te unga o ke tui atu ko tā tā iki. He kofu i he tā tā he koe lama e o tua. He koe ngawe a kofu i tā tā me lama e o tua. Tala mai himi. Ke ne toa pe ai moua. Koe ne asinga i a hia. Whaton hia e hia. Pe koe ne hanga o pekia. Whakapekia i e hia ko toa pe. Koe tui ka mawinga lahi ea. O i tau sio ki e mawinga. O ngā himi koe ni. Ko tau lawe ki ai. Ia whalwhala a whea ko lawe whaki. A whalwhala ki he uho e kosperi. Pia kua ui a vesi mana koa mo iloa ko ia. Ia kosperi ka si o ne. Koe kosperi no no tahai. Aia koe vesi eni o me me whakamatala i. Ai mea koe na ulavet ki ai whikawaki. Ko hai a kakai anghala. Pe ko hai ia te nā mau ai kāpua ki. Ki nau tolu pe te unga aki. Ai tātā. Pono ai mai no ko ki nau tolu pe o tui piki tai. Koe tau whaamu, koe anga kau tui piki tai. Koe nau mau e moi tangata. Talo mai e sione vai tolu vistano. He nai ofa pehea o tua ki maamani. Ko ia na ne fuake no alu tof pe tā. Ne whakatupu koe uhi. Ko ia ko toa pe o kutui pikitai ka te ia. Ki oa na auha, ka e maa wai mo i tangata. Whatonga ia nge fui vesi ko ini pehe mai. E nai ofa pehea o tua ki maamani. Uhinga e ne peki a maa maamani. Koe kawang halaia. Maamani o toa pe. Na wharea ki ane nei. Pea kutala mai le vai heni. Ai ki fo i whawahei. Koe whangasipi e ni. E te noana tolu. Ki ta whaki ko ia. Monu ia. Pea mai. Ka ko ia. Ko toa pe. O tui piki tai. Kia te ia. Ke oa tena wauha. Ka e mau e mui tangata. Pata nene ki uia. Ko e uho e ne kosperi. Whakamatala koto me whakamotua. Whakawa fōu. Ko e tuhu koto pe ia. Ki integrity po ke essence. This is the central truth of the Bible. Tuhu koto pe. Ki peki ia. He kuhanga he peki ia whamatalai. Ai uho moani. O eiki. O lawe pe whoki ai e tohi koia i piseri sione. Whamatala pe sione whikawaki. Koe mahawinga ko eni. Koe o tua ko ofa. Pea koe uho bea o tua ko ofa. E kai te lava koe ki toi hanga o observe pe te hanga whainga ke define o tua i hatoi whahinga character. Koe mea ko ta pek whahe o tua o senda pe i he mea koe nukulau ki a sione vai tolu vistano. Koe ofa ai o tua. Pea fu mahuinga pita ke tau whaitako ngā i hene mahuinga kuia. Koe hinga ia ne te wake pe ki a koe ne ofa. Pe koe hinga ia fuaki mai he o tua ano alo tof pe tahani whaitupu. Koe ne fo i pere e. Ke hao ke whakahoko mai.
O lava whakatoa e pelu, me he kamata anga ni kaipe ke te whakalongo e tua ia. He ne whainga ke tala ke te koe mua ki ta whoki ke te ia. Whakahoko mai ina tūla, whakahoko mai kau angelo, whakahoko mai kau mātua, whakahoko mai he kau palo fita, kau apostolo. Pea pea taimi, pele whakahoko mai rewa i hono alo to peka sisu. Aia pa kutala mai rewa ia hen tako i uho pea kosperi. Ai ngahi whakamatala kutoa ai tora ha, ua ipe o whakamatala mai lere mai whakawa motua. O lere mai wa mai ki whakafou. Io, koe ahe pona ta patoa i koe i te waki koe katoa ngu kau. Pekia. Koe climax ia. O whalawhala. Koe uho ia whalawhala. Whai kotoa ai hono whaitata hai. Whai kotoa ai hono reconcile o mamani i kolosi. Pea kulahi whaka ngahi fo i rea whakatuka rine. O ko ngawe aki ke whakatahataha aki mo whakamahino ai ofa pe koe uho koe ni ofa e otua. O kulawe ki ai a sione vai tolvis taha no. Pea o ku ngawe whakateoresia ke ngai tapa ke ke. Pea ku ngawe ako no i he kau tangata lotu toko lahi koe plan of salvation. Koe whakamo ui a eiki whaikotoa i o hau. Ke kolosi. Ui he kakai toko lahi kau tama teolosia toko lahi. Koe whakatonu hia pia moni bia. Ne hoko ai ho tau whakatonu hia ai. Pia ho tau justification ne hoko i he kolosi. Pehe whakatoko lahi una pehe koe huhui. Ne whai ho tau redemption. Ho tau redeem. Ho tau whakatau. Totong huhui. Na lafa kai ko si le mawinga ko iri. Ko si su ko iri. Me ako ta pena ni fai. Fai ko to pe ia. Ko hinga pe ko ne ofa. Kai pe foki hono fa rea e foka ka ta tau pe mawinga ko ia. Oe whakatup hoi fua. O tau whakatup hoi fua ke iki. E tau mai ko ia. O tui ka te ia. Propitiation. I he kolosi o pēto lahi. Ne whai ai ho tau reconciliation. Reconcile, pe motua. Ho tau whaareri. O whai ai tau tui te unga ki tata. Koe ahoka koe hao tara tisu. O whare whamono ho sanctification. Ho whamana ni pe aku whakate unga ki koe tata e ki ko malu anga ia. Pakatoa ngā tefto i lea na wlawet ki a ipa neongo. O whai ngai whewhusi aki ai. O le interpretation o ngai theology term koe ni. Ka kohona mo o ni o ku sentago toa pe ia i sione mai tolu vistano. Koe o whai o tuai le pekia ho tau whakamu ia. I pekia kalaisi ne hoko ai ho tau whaitonu ia. Justification. I pekia kalaisi ne hoko ai ho taha. Ho ta redeem, ho ta redemption, ho ta huhui, to tong hui. I peki a koe a Sisu Kraisi, ne whakahoko ai, ho ta whakatup hoi fua ke otua, koe fuanga halau. Ka pate tau, te ulau kotoa maanga ya ngā hala ni lawe me ka Sisu. Ia maa ke whaifitu whaisua noa ke ua tolu. Maa kotoa e au. He kuhoki tua me he loto, a kakai a ngāhi whakakau kotoa koe. Whakakau whatope. A ngahi whiawaki, a ngahi kaiha, a ngahi whakapo, a ngahi whaikovi, talawhia, a tono, a ngahi manmanu, hanga whita, a kāka, a pau. That's me. Paka paurewa koe haa koe ai, whawhitai usai ola tuao. Te makatunga koe ia, e tau iloi koe ngai neonga ngai parapare koe ni. Ka kolosio te wake mai o ka hau. Ta whamatala ia. Tamahi. Whai kotoa ai. Ho tau whakamui. He gives us the salvation over there. Justify us. Justification whakatonu ia. Kai pehe na redeem us from sin. Redemption. Totong hui. Kai pehe hana whakatonu ia i ki tau tolu. Whakatup hoi fua ki o tua.
fu tanga tapalaku koe ni I kolosi e kutali ka lai si moana tata o ku sio mai o tu haka te au o whakatupu hoi fua e koe ke sio mai a ko au ko sio mai a koe tata o ka lai si o ko te ungaki propitiation io koe ngai ta ue kumaui koe ngai ta o kumaui anga hala o tapene ta whai ta haa ku tope o whai whare rei I kolosi ko doi ko te ftai whakaukau ia ko mai ango himi koe ni. Whambeke ngata hiki fui konga noa koe ni. Ka tuk whaosi atu he toi ngā ko konga hore tōru ka ni whamāpopa ngā himi koe ni. Koe apito ngā kia mawinga ki ta whatonga iai. Ka kutui koe paure ka te koe. Tak whai ko toa kolosi ai ngai mea o ku lawe ki ai ka te ftai lea koe ni. I kolosi o ku iai salvation. I kolosi o ku iai ne hoko ai justification. I kolosi ne hoko ai redemption. I kolosi ne hoko ai propitiation. I kolosi ne hoko ai reconciliation. Io. Loko kai te ai mea ai te tono ke ta pore ai. Whawhirai, ka mai hi mi. Kai mea pe nia ki whai ake pore. Sisu ko ho tata a pia moho anga tonu. Koia pe te te unga ki. Pea mata le. Ko tui koe konga hano wā ia, himi te autani man, te autano, whangai autawalu, ta tot hoko atu ke whamāpapa ngai imkoi. E tau resan ka haku mai. Awhaki tāpu ke namu te eki. Whalai atu.